panci magicom. Iya, ini namanya diffuser. Penuh airnya. Oh, bisa berubah warnanya. Warnanya apa itu? Warnanya apa? Mau ngomong susah. Itu warna apa itu? Ayo lihat. Ayo lihat. Udah. Ayo, oh ada warna putih. Ayo lihat. Udah sadar. Tadi baru bangun. Bagusnya apa itu? Ayo lihat. Bestinya biasanya begini, Papi. Iya, Ayo, harusnya. ayo. Ayo lihat-lihat. Tuh, Tante Yeni nyolokin di sini ya. Terus apa lagi ya? Warna-warni. Ini. Ayo lihat, nanti Arsy pakai ini mau? Oke. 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 Kayak astronot, Kayak astronot. Kayak itu namanya apa? Kayak masker. Iya, pakai Masker masker. astronot. Ya iya benar. Kayak gimana Iya. maskernya? Coba pakainya gimana sih? Pakainya gimana Arsy gini ya? Masker. Iya, di sini Tante Yeni. Dipakein tali dulu sayang, biar bisa dipakai. Emang so tahu. Kasih itu. Kayak astronot. Sih. Cari astronot. Warna-warni bagusnya. Lihat bagus ya. Harumnya Astronot. enaknya. Warnanya berubah lagi. Anak-anak suka. Kait. Oh, white sekarang. Wah. Ini aroma apa ini? Ini yang buat cook flu. Tanahnya king. Green. Oh, green. Oh iya, green. Apa sekarang? Bu. Blue. Iya, blue. Wow, hebat banget. Apa asapnya kak? Ada asapnya. Kuah asapnya. Iya, keluar asapnya. Papa. Purple sekarang. Wow. Lihat Asi kayak itu Asi di TV itu pakai ini astronot. Nanti tunggu iklan. Lihat tuh, Asi. Itu sekarang Tuh, warna Asi, lihat apa? Itu tuh. Asi tuh pakai Karena astronot Asi. Cewek. Yellow. Oh, Nanti ini pinternya. ya, apa ya, pakai ya. Kayak astronot. Wow, kayak astronot nanti. Suka. Balik warna apa itu? King. Green. Tanahnya bu kaki. Warnanya blue lagi. Wow, blue lagi. Oh iya, betul. Sekarang apa itu? Kok kayak papo. Pakai. Tapi nggak ada alergi obat kan, Mami? Enggak pernah minum obat Tahu juga. itu tuh. Tanahnya pink. Rasanya pink. Tanahnya orange. Orange. Sekarang apa ini? Kok kayak cewek kaki. Yellow lagi. Wow, bagusnya. Kait. White. Itu mampet hidungnya. Mampet dia hidung. Tanahnya king. Warnanya green. Iya,
bagus sekali ya. Bagus ya. Warnanya Warnanya blue. Iya betul. Enggak. Kan bisa main, bisa ikut lomba, bisa jalan-jalan, ya kan? Bisa naik kereta. Ya, habis. Habis, selesai. Mau lagi? Lagi enggak? Mau lagi? Oh enggak. Udah selesai. Dikit lagi, dikit. Oh, dikit lagi, dikit lagi. Udah menikmatin kok udahan katanya. Udah habis. Bajunya dibuka boleh Alis? Warnanya ada. Iya, Warnanya oke, ada. tante masuk. Loh, Enggak sakit. Cuman udah anget tante aja. gini aja. Anget doang. Enggak sakit. Enggak sakit. Anget Tapi kuat aja. panas. Nggak tahu. Ini anget kok. Anget. Sakit. Gini. Sakit. Gini, udah. Emang sakit ya? Sakit ya gitu. Anget doang. Rep, rep, rep. Kalau ada bayi itu dulu bersinar gini loh, Alis. Iya. Anget, ini anget. bukan Itu panas dikit, namanya anget sayang. panas Iya. sedikit. Dimatiin. Dong nanti dong. Tenggorokannya sakit dong itu. Ini anget nih. Udah anget enak. Iya. Dimatiin. Dimatiin. Waduh, gimana dong ini dong nanti nggak dong. apa-apa. Dikit lagi, dikit lagi. Panasnya dikit. Panasnya kan dikit. Iya, nanti banyak minum ya biar cepet sembuh. Adek nggak usah, jangan kelihatan adeknya. Udah. Nggak sakit sayang. Enggak, orang cuma dipijit kayak gini enak kok. Iya diilangin, itu diilangin. Enak kan? Bobo ini. Bubuk biar enak, nanti pakai bantal ya. Bubuknya ya biar nggak sesek ya napasnya ya. Hai anak-anak, apa hari ini kita akan jalan-jalan? Apa kau suka topiku, kawan? Oke semua, kalian Bobo sudah siap ini ya. akuarium? Kita akan lihat banyak Senang. Baiklah. Enak kan? Iya, Dagingnya banyak banget. kita mulai.
Ini kurusan apa gimana ya? Ini. Segini kan bisa segini sih. Tulisan katanya. Bawa sama siapa? Bawa sama Kak. Iya, bentar ya, sama Mimi dulu ya. Biasanya happy. Iya. Happy sambil lihat apa yang lihat planet-planet gitu kan? Iya. Tuh, bener lagi ya. Bener lagi. Biasanya kalau habis beli suka merah-merah. Beli sekali. Iya, Pepeuni. Iya. Dari siapa itu? Bintang laut ya. Oh, bintang laut.